إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، أربعون نووي، الحديث الثالث، кхоалгӀа хьадис. КхидӀа хьадуьйцу хӀокху хьадисо ша بني الإسلام على خمس, ислам дин доьхна ду пхеа хӀуманна тӀе аьлла долу вай и дийцира, шахӀадат дийцира вай. Дуьххьарлерниг иза شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Иза хилар дуьххьарлера рукун, тешалла дар ша АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лай а, цуьнан пайхамар хилар. Вай иштта дийцира шахӀадатан цуьнан маьӀна и муха ду. Иштта Мухьаммад бохучун маьӀна, лай бохучун маьӀна, пайхамар бохучун маьӀна. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу وإقام الصلاة, иштта ламаз дар. Ламаз иза инзаре боккхачу бохамех бохам бу ислам динна. Коша Ӏазаба, кошан чохь барт хоттучу хенахь, жоп деллачул тӀаьхьа, нагахь санна ламаз цуьнан кхочуш хилахь, ламаз цуьнан кхочуш хилахь, тӀаккха цуьнан кхидӀа йолу Ӏамалш кхочуш хуьлуш ю. Амма ламаз цуьнан кхочуш яцахь, кхидӀа йолу Ӏамалш кхочуш яц. Цундела ламаз иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, иза мел коьрта хӀума ду хьуна аьлча, بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أو كما قال. Вайна царна юкъахь дерг ламаз ду къастош. Хьаьжи бусалбий керстанний юкъахь къастош дерг ламаз ду, мила валахь и ламаз Ӏаддитинарг иза ша керста ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна совнах Ӏеламнаха кхечанхьа боху иштта, ламаз ца деш волу стаге зуда ца йогӀуьйту, ламаз деш йоцург яла ца йо. Нагахь санна, масала, цаьршиннах цхьаъ ламаз деш ву я ю, ваза вац я яц. Цаьршиннан мах кхочуш хир бац. И шиъ я ламаз деш, я ца деш хила деза. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, эцу кепара ламаз деш ша волуш юханехь, масала, ламаз дитира цаьршиннах цхьамма. ТӀаккха цуьнца Ӏан мегар дац. Стаго ца динехь стагица, я зудчо ца дахь, я зудчуьнца. Оццул чӀогӀа кхераме хӀума ду. Цул совнах, ламаз деш воцуш волу стаго я зудчо урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац. Ламаз деш воцуш велла волу стаг лийчо мегаш дац, доӀа ламаз дан мегаш дац, марчо хьарчо мегаш дац, иштта бусалбанех кешнашка дӀаволуш вац и. ТӀаккха цунна хӀун дан деза аьлча, Ӏеламнаха боху, хьожа ца ялийта, эрна ара дӀаӀотта веза иза аьлла. Делла жӀаьла санна. Оццул чӀогӀа ду ламаз. Ламаза цуьнан шен бехкамаш бу, шен суннаташ ду, шен арканаш ю, шен рукнаш ю, шен ваджибаташ ду. Нагахь санна ламаза цуьнан рукнаш, арканашах муьлхха цхьа рукн кхочуш ца хуьлий, ламаз дуьйхи. Масала, ламаз карахь, لا صلاة, ламаз кхочуш хир дац боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано, нагахь санна, على غير طهارة, цӀано яцахь. Аьлча ламазан цӀена хила веза иза. Ламазан цӀена хила веза иза кхаа хӀуманна тӀехь. ЦӀена хила веза иза дегӀаца, бедарца, ша ламазан дӀахӀуттуш йолу меттигца. ДегӀаца цӀена хила веза, лийчар тӀедоьжнехь лийчар тӀе а даьккхина, ламаз карахь дацахь ламаз эцна. Иштта шен бедарца дегӀ дӀакъевлина, юха и бедар шен ламазан цӀена йолуш. Иштта ша дӀахӀуттуш волу меттиг цӀена хила еза цуьнан ламазан. Ламазанна эцу кепара рукнаха рукн ю къилбехьа верзар, тӀаккха рукуъ, сужуд дар, шина сужудан юкъе охьахаар, букъ дӀанисбар, Фатихьа дешар, аттахьа дешал. Иштта Ӏеламнаха аьлла, нагахь санна салатул ИбрахӀим ца дешахь, ламаз кхочуш дац, цундела шена ца хуучо салат ИбрахӀим дешийла. Нагахь санна дагахь ца Ӏемахь, шена кехат тӀе дӀа а яздина, хьалха охьа а дуьллуш, ша эттехь доьшучу хенахь, цо и деша а доьшу. Амма салатул ИбрахӀим деша дезаш ду шолгӀачу аттахьи тӀехь, дуьххьарлечун тӀехь иза ца доьшу. Ша суннаташ, уьш ша ламазшна улле хӀиттийна ду, и ламаз ахь кхочуш ца дахь, цу фарз ламазанна йома хилийтархьама. Йома латийтархьама. Амма АллахӀа шен къинхетамаца и ламаз ша тӀедиллина долу, дуьххьара Дала ламаз тӀедиллина вайна Маккахьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахьа, и хьалаваьккхинчу хенахь ша. Лайлатул Исраъ олу цунах, хьалаваьккхинчу хенахь. Цигахьа дуьххьара Дала тӀедиллина хилла ламаз 50. Амма Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀе муцаза вогӀу, дукха ду хьуна хьан уммате далур дац хьуна, дукха ду хьуна хьан уммате далур дац хьуна бохуша, доцца аьлча, юха Далла тӀе вогӀуьйтуш, юха Далла тӀе вогӀуьйтуш, 50-на тӀера 5-на кхаччалца охьадаккхийтина иза. Цу кепара АллахӀ Дала вайх къинхетам беш, дуьххьара тӀедиллина долу 50 ламаз пхеа ламазан тӀе охьадаьккхина. Амма и пхи ламаз дича, 50 ламаз динча санна, мела хуьлуш. Ламаз ша эцу кепара Дала дацда магийна вайна, тӀетӀоза магийна вайна шен хьолашций. Ламаз дацдан мегаш ду, нагахь санна хьо некъа ваьллехь, мусафир валахь. Ткъа мусафиралла маца лорур ву хьуна аьлча, нагахь санна хьо вахана волу меттиг Ӏадатехь я нахана юккъехь хьо Ӏаш волчу меттехь, хьолехь, цу наха лоруш ялахь гена, хьо лорур ву мусафир. Догахь аьлла, генахь и лоруш ялахь. Амма и меттиг уллехь лоруш ялахьа, и меттехь, хӀокхахь яра иза-м аьлла лоруш ялахьа, тӀаккха хьо мусафир лорур вац, хьо цига вахча. Аьлча цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо вахана волу меттиг генахь лоруш ялахьа, хьо Ӏаш волчу меттехь, хьо мусафир хир ву цига вахча, амма хьо вахана волу меттиг уллехь лоруш валахьа, хьо мусафир хир вац цига вахча. Амма хьо юьртара юьрта вахча, гӀалал гӀала вахча мусафир хир ву, хӀунда аьлча хьо кхечу меттехь волун дела. Ламаз дацдар, тӀетӀозар, и ши хӀума ду, вовшийн лелаш дац и шиъ цхьаьна. Аьлча цхьаволчун моьтту ламаз дацдеш хилча тӀетӀуш ду. Иза нийса дац. Ламаз дацдеш ду, ламаз дацдеш ду, хьо некъа ваьллехь. Некъа ваьлла вацахь, дацдеш дац, хьо цӀахь валахь. Амма ламаз тӀетӀозар, ламаз тӀетӀуш ду, хьо некъа ваьлла валахь, вацахь, хьо цӀахь валахь. Ламаз тӀетӀуш долу хьал хало ю. Хало юй хьуна, хьо цӀахь валахь, цӀахь вацахь, мусафир валахь, мусафир вацахь, ламаз тӀетӀуш ду. Делкъе малхбузе, маьркӀаже, пхьуьйре. Диъ ракат деш. Халонах лоруш ю цамгар, я хи лело йиш йоцуш, я, масала, цхьа хи кӀезиг далахь а, я, масала, кхерам балахь хьуна. Масала, хьо цхьанах ларлуш ву хьо. Цхьаъ чу эккхарна, я цхьа масане хуьлу. Доцца аьлча, муьлхха хьуна тӀе хӀоттаделла долу хьал, и хало лоруш юй-ахь, ахь цигахь ламаз тӀетӀозур ду. Лаахь делкъаниг малхбузчунна тӀе хьала а тоттур ду, я малхбузниг делкъачунна тӀе охьа а узур ду. Эцу кепара маьркӀаже, пхьуьйра а. Ламазанна цуьнан шен суннаташ а ду. Ӏуьйра ламазан уггар хьалха ши ракат суннат ду. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а дитина дац. Ла сафар ва ла мукъим. Я сафарехь валахь, я цӀахь валахь. Вуьшта суннаташ, кхидӀа долу суннаташ деш дац, нагахь санна хьо сафарехь валахь. Сафарехь валахь суннаташ ца дар ду суннат. Амма хьо цӀахь валахьа, тӀаккха суннаташ дар ду суннат. Малхбуза ламазе суннат дац, маьркӀаже, пхьуьйре ду цхьацца суннат шаьш дина даьлча. Амма делкъа ламазе кхо суннат ду. Гуттар а нийса дерг делкъа ламазе кхо суннат хилар ду, цхьаболчара ма-аллара, диъ суннат хилар дац. И ламаз вай ма-аллара хӀума ду, ша и дича, бусалба хилар билгало йолуш, и ца дича, керста хилар билгало йолуш. Ӏеламнех цу тӀехь къовсам бу, цхьа шеко йоцуш ламаз дича бусалба хуьлий, ца хуьлий аьлла. Цхьаболчара и бусалба хуьлу, нагахь и ца деш валахьа, нагахь санна и дар цо къобалдеш хилчахьана аьлла. Амма гуттар а нийса дерг, бакъ дерг иза ду, ламаз деш вацахь стаг бусалба ца хилар, дин чуьра араволуш хилар, и ламаз деш хиллалц. Цу кепара ша ламаз деш ца хилла юханехьа иза ламаз дан дӀаволлой, тӀаккха цо шен хаза ийман диллина ламаз дан дийр деза цо. ХӀунда аьлча إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Баккъалла ийман диллина, юха дика Ӏамалш йина. Ткъа уггар дика Ӏамал муьлхарг ю? Ламаз шен хенахь дар ю. الصلاة على وقتها. Ламаз шен хенахь дар ду. Дала муха боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъалла ламаз дан ма ду ийман диллина болчу нахана тӀедиллина, фарз хилла, ца дан йиш йоцуш, шен хенахь, موقوتا, шен хенахь, хан тоьхна. Ӏуьйра ламаз хӀокху хенахь, делкъа хӀокху, малхбуза, маьркӀаж, пхьуьйра хӀокху хенахь аьлла. Цу кепара, амма и ламаз шен хенахь дан деза. И ламаз шен хенахь ца дар, иза мунапикъан сифат ду. Нагахь санна хьо ламаз цхьа хала деш валахь, я цхьа ламаз дӀатоьхча, хӀинца кхин хан ма ю, жима собар дина дийр дара иза бохуш хьо валахьа, хьайгахь мунапикъалла лаха деза ахь. Хьайн даг чохь тӀаккха мунапикъалла лаха дезар ду ахь. ХӀунда аьлча хьуна цу чохь хьайн карадан деза хьуна. Ийман диллина волу стаг хила йиш яц, шен хенахь ламаз ца деш, шен хенахь и дар ца дезаш а. ХӀан, хӀинца йиш ма ю бохуша, и дӀатоьтту цо хи кӀел кхаччалц. ТӀаккха и герга йоьдучу хенахь вукху ламазан хан, тӀаккха до цо иза. Мегаш дара иза бохуш. Цхьа хьал тӀе а хӀоттаделла, шеран коьртехь цхьа Ӏоза нисдалар иза ша ду, амма хӀора дийнахь даиман нисдалара иза кхин ду, иза эрчо ю. Амма вуьшта наб кхетта я сахьт дуьйленехь и ца хезна, цӀа нисло иштта хӀума, иштта хьо нисваларха, тӀаккха хьуна бехк бац, хӀунда аьлча رفع القلم عن ثلاث, къолам хьалаайина кхаьнгара, кхаьнна тӀера бо, аьлча къа дӀа ца яздеш. Царах цхьаъ النائم حتى يستيقظ, вижинарг ша самаваллалц. Аьлча ша самавала бахьанаш дина цо, сахьт дуьйлина, тӀаккха хьалагӀаттаве аьлла. Амма хӀетте а чӀогӀа лаьцна цу набаро, сама ца ваьлла-кх иза. Эцу хьолехь цунна къа хир дац. Амма даиман хӀора дийнахь, хӀора ламаз тӀехь и валахь, тӀаккха цуьнгахь дерг мунапикъалла хир ду. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Ламазанна ца богӀу уьш, мунафикъ нах, партал болуш бен, дог ца догӀуш бен. Цо хӀун гойту аьлча, мунафикъ нах ламаз до, ламазе богӀу, цара ламаз жамаӀатехь а до, амма дог ца догӀуш. Амма дог ца догӀуш, партал болуш. Цо и дог ца даро гучубоху уьш, цаьргахь мунапикъалла хилар. Цундела нагахь санна хьо дог ца догӀуш, партал волуш, хьалхаваьлларг ваьлла валахьара хьан хӀара бохуш цхьа лесташ ву иза, цо шегахь мунапикъалла лаха деза, мелла а сиха и дӀадаккха деза. ХӀунда аьлча: «ولا يذكرون الله إلا قليلا», АллахӀ хьаха ца во цара кӀеззиг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела олуш хилла: «Ламаз мол кхайкхахь, са даӀе вай», аьлла. Аьлча ламазан дӀахӀоьттий. Аьлча ийман диллина волу стаг тӀаккха муха хила веза хьуна аьлча, ламаз дар тӀехь са доӀуш. Ша ламаз хӀун ду аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ламаз бохург иза доӀа бохург ду. Ламаз бохург иза доӀа бохург ду. Аьлча ламазан тӀехь хьо Деле доьхуш ву. Цхьа хӀума хилийта бохуш, важа хӀума ма хилийта бохуш, цхьа хӀума ло бохуш. Кхо хӀума ду ахь цигахь деза. Цхьа хӀума хилийта боху ахь, важа хӀума ма хилийта боху ахь, важа хӀума ло боху ахь. Масала, цигахь доӀанаш до ахь, дуьххьара Дела хеставо ахь. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى. ДоӀа, Фатихьа доьшу ахь, الحمد لله رب العالمين, Дела хеставо ахь, الرحمن الرحيم, Делан цӀераш билгалйо ахь, مالك يوم الدين, Делан паччахьалла гучудоккху ахь. Ахь юха хьой цуьнан лай хилар дӀагойту ахь: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна Ӏибадат до, хьуна тӀетовжуш. ТӀаккха юха доӀа до ахь: «اهدنا الصراط المستقيم», со нийса некъа тӀехь нисве ахь, «صراط الذين أنعمت عليهم», айхьа нийса некъа тӀе бина болчу нехан некъа тӀе. «غير المغضوب عليهم», юха олу ахь, хьо оьгӀазваханчарах ма ве ахь, «ولا الضالين», тилбеллачарах ма ве ахь. Аьлча ахь деш дерг доӀа ду. Ахь и нагахь санна доггах ахь доӀа деш делахь, ша дерг Дела хеставарна, хьо Далла герга ваха, Деле доӀа дарна, хьо Далла герга ваха, и ламаз хьан бахьана долуша, и ламаз хьан бахьана долуша, АллахӀ Дала хьуна ша долу хӀуманна жоп лур ду. Аьлча и Фатихьа, цу чохь кхо и тавхьид ду. Фатихьа чохь тавхьиду рубубийя ду, тавхьидул улухӀийя ду, тавхьид ал-асмаъ ва сифат ду. توحيد الأسماء والصفات، الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، توحيد الربوبية ду. مالك يوم الدين، توحيد الربوبية ду. Цундела и хьайн доӀанаш дар хьуна эхарт дийнахь карор ду, Дала дуьнен чохь жоп ло. Амма и маца хуьлу, дера хуьлу, хьо цуьнах кхета а кхеташ, доггах а доьхуш ахь иза. Аьлча дархьам ламаз ца до ахьа, доггах кхера а кхоьруш, са а туьйсуш. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Ма боху иза Дала, аша дехийла шайн Делегара, цунна хьалха сийсаз а хилла, меллаша доьхуш. خوفا وطمعا боху Дала юха шолгӀа аятехь. Кхера а кхоьруш, са а туьйсуш. Аьлча хьайн Делах кхера а кхоьру, са а туьйсуш ахь. Хьо ламазан тӀехь дӀахӀутту, хьайн Далла хьалха ойла а еш, хьайна тӀедогӀу долу де, эхарт дийнахь хьо дӀахӀотта везаш хир долу. ХӀунда аьлча: «ما منكم من أحد إلا سيكلم ربه لا بينه ولا بينه ترجمان». Шух ва ма вац цхьаллиг цхьаъ ша шен Далла хьалха дӀахӀуттур воцуш, цо шегара барт хоттур боцуш, шайна юкъахь цхьаллиг цхьа готтачамхо воцуш. Аьлча хьайга Дала хьайга хоьттуш дерг хӀун ду хуур ду, цуьнах кхетар ву хьо. ТӀаккха ламазан тӀехь дӀахӀутту хьо, хьайга Дала до хоттун болу бартан ойла еш, хьо иштта мел хуьлу хьайн ламазан тӀехь догахь хоттун болу бартан хьо кийча хуьлу. Муха хуьлу? Ахь цигахь доӀанаш до, Дела хьеставо ахь, доьху ахь, нийса некъа тӀехь хилийтар, гал ца валийтар, оьгӀаз хьайна и ца вахар, къинхетам хьайх бар. Шадолуш доьху ахь. Сужуде воьду. اسجدوا واركعوا. Сужуд де, рукуӀ де, боху Дала. Ахь сужуд до, рукуӀ до. Цундела и даккхий Ӏибадаташ ду уьш, уьш маца хуьлу аьлча даккхий Ӏибадаташ, уьш дера хуьлу даккхий Ӏибадаташ, нагахь санна ахь доггах дахь. Ламаз Дала боьдуш болу тӀама тӀехь тӀера доккхуш дац. «رجالا أو ركبانا», боху Дала. Шина меттехь деана ду Къуръанан чохь ламаз тӀамехь а тӀехь дан дезаш хилар. Масала, цуьнца аьлла боьдуш тӀом бу, дӀадетташ герз, схьадетташ герз, дӀаоьккхуш, схьаоьккхуш, ламаз тӀера долуш дац. Цхьаболу Ӏеламнаха цигахь тасбихь дар ду ламаз аьлла, хьайга далучу кепара рукуӀ деш, хьайга далучу кепара сужуд деш, хьай дӀатаӀа веза дӀатаӀаш, вада веза вада а вуьтуш, кхоссало веза кхосса а луш, амма хьайн ламаз дан дезаш ду ахь. Аьлча ламаз дичи бен, я хьо хьераваьлла валахь бен хьекъалх эш, я хьо велчи бен тӀера долуш дац хьуна. Оццул чӀогӀа шен бух болуш, шен маьӀна долуш ду ламаз. Марха иштта дац, закат иштта дац, хьаьж иштта дац, амма ламаз иштта ду. Масала, закат хьайн даьхни хилахь ло ахь, дацахь ца ло ахь. Марха хьайн могушалла елахь, хьо цӀахь валахь кхобу ахь, яцахь, вацахь ца кхобу ахь. Хьаьж, «إن استطاع إليه سبيلا», боху Дала, хьайн ницкъ балахь гӀо, бацахь ма гӀо. Амма ламаз, хьо меттахь виснехь, хьо тӀамехь валахь, цкъа а и тӀе долуш дац, хьуна дичи бен, я хьо хьераваьлла валахь бен, я хьо велчи бен. И кхаа хьолахь цхьа а хьал дац и хьоьгахь. Ахь ламаз дан дезар ду. Амма Дала атто йина ламаз дацдар тӀетӀозар тӀехь. Атто йина иштта и эцар тӀехь а. Масала, хи шийла далахь, я хи дацахь, я хьо цамгар йолуш и хи лело йиш йоцуш валахь, доцца аьлча, муьлха бахьана ду хи доцуш, я хи лело йиш йоцуш. Хьоьга таяммум дичхьана ваьлла. Хьайн таяммум дина ламаз дийр ду ахь. Иза ши куьг я хьайн латтала латта тӀе тухур ду ахь, я хьо меттахь валахь метта тӀе тухур ду ахь, я хьайн бедарш тӀе тухур ду ахь, юха юьхь тӀе а хьаькхна, аьтту куьг аьрру куьйган тӀе, аьрру куьг аьтту куьйган тӀе а хьаькхна, дӀадерзор ду ахь. Цхьаболчара пхьаьрш тӀе иштта хьалахьакха боху иза, тӀаккха и мелла а нийса хилийта, пхьаьрш тӀехула голаш тӀе кхаччалц хьала хьокхур ду ахь. Цхьаболчара иштта и таяммум хӀокху ламазан дан деза боху, кхечара и таяммум ахь ламаз эцар санна ду боху, хьан ламаз карара даллалц ламаз карахь долуш. Валлаху аӀлам, гуттар а нийса дерг и ду. Аьлчи, ламаз ахь цхьа Ӏовза таяммум динехь, иза ламаз эцар ду, ламаз эцар, хьайн ламаз карара даллалц ахь цхьа Ӏовза таяммум динехь, хьан ламаз карара даллалц хьан ламаз карахь ду, аьлчи кхидӀа хьайн ламазаш дийр ду ахь. Масала, декъа ламазан таяммум дина, ламаз дина, малхбуза ламаз хан тӀекхаьчна, хьан ламаз карара ца даьлли, ламаз дийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Цу кепара ламаз оццул чӀогӀа деза хӀума ду, дан ламаз иза чӀогӀа сийлахь хӀума ду, цуьнца йоьзна кхидӀа йолу Ӏамалш ю. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Дала иштта боху: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى». Лардойла аш ламазаш, боху Дала. Иштта юккъера ламаз а. Иза малхбуза ламаз ду, аьлчи Дала иза цхьана агӀор иштта къастийна. Амма цо хӀун гойту аьлча, ламаз шен хеннахь даиманна дан дезаш хилар. ТӀаккха «والذين هم في صلاتهم خاشعون» бу уьш ийман диллина болу нах, шайн ламазна тӀехь кхоьруш берш. Вай догахь ма-аллара, «خوفا وطمعا» боху Дала, кхера а кхоьруш, са а туьйсуш. ТӀаккха ийман диллина волу стаг шен Делах кхоьруш хила веза, сатуьйсуш хила веза, цуьнан къинхетамах ша ламаз дечу хенахь. Валлаху аӀлам. Дала мукъ лахь кхидӀа диснарг закат а, хьаджул байти ду, иштта марха а, иза юха дуьйцур ду вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.